Dí raibh bhríonann seo ag léamh ní nuaíochta ach Léirmheas bheag an leabhar Smoke le Dan Vyleta. Leabhar é seo tá suite I Sasanna na Réimhigh teoraí. Agus séir atá sa leabhar seo ná leagan osnádúirtha an leabhar tríosreathach Victoriach sin. Más uasailthú ní hanan sin agus rá go bhfuil tú geanasach Aibríonn deannach gúil ort mar ábhar íonta. Agus nuair a deir charachtar gur scaird deatoch amach as chlósa a thaithir ní an caint go meafarachaí ach go litirtha. Rá ghúil olmhór a deir sí. Chomh teamh le candy floss. No candy floss acham a gnám sin, ní dóidem go rá. Ligion rint mhaith duine féragus na mrá san uairscéal seo, an ceathrú uairscéal ó Dan Vyleta. Deatoch go faoich flúirseach go háidithe nuair a bhíonn díomheirg orthu. Bhíonn duine amháin gael chomh fórsúil sin. Cuireann sé féin faoi hine a fotógaí ag steala amachchas sa bhulag. Chuireann an leabhar drochart agus cáithníní do chraicceann. Chuireadh daoine ceartaiseacha b'fhéidir in leabhar mar seo, ní rá gael ag steala as clús a aine is ní sin ach fiction atá agus ba cheart ghlacha leis mar fiction. So den deall leis na saoithíní mar sin agus bíodh ag Dan Vyleta ina leabhar. Nuaíocht eile gan mór an le rá hagam. Tá Geffen Hall in Nuaurach faoi a chóidú faoi lá agus tá siad géad a fannacht ar chóirsa leis. Ach in áiríre tá an obair go tealach machchas amach agus is somí peab agus snag a bhainiú as an orbert ó hin. Sin an méid atá agam de nuaíocht na helíne, na nálíonú, agus mar sin stoppi mé, agus leannaigh mé rá leis an nuaíocht an meallach eile. Bailú íormh go léir agus tá súile go bhfuil sibh a baint tainmh as bhfuair léithanta go léir.